A o le matou toe foi mai i le meaalofa ma mea na tuuina mai e le Malo o Amerika Samoa, ia ua manatu le Kapeneta ma le faigatonu i le aso, e tatau ona fai se faasoa aua le tapuaiga a si o tatou atunuu. Tapuaiga a Samoa ua foi mai ai le malaga, ua faavasega le tinoitupe tupe $300,000 toe faafoi i totonu o le Treasury. Malaga atoa ma le tupe na maua mai le meaalofa na aumai Amerika Samoa, faafoi i totonu le $300,000 ina ia mafai ona fesoasoani ai i le faatupeina uma o tatou mea lea na alu. O lea na ou vaai atu na o le 250 lea na faatino. Ia a o lea ua faafoi i totonu le $300,000. O lo o i ai ma le faasiliga o le faanaunautaiga e le uma ai tapenaga o malaga faapenei. E i ai lava le talitonuga e lelei le fai atu ma tali mai, a o lo o i ai le faapolopolo. Tatou mea masani. O isi faasiliga, ia na faasoa uma i le aumalaga ma latou na o. Na outou silasila atu, toeitiiti lava 70+ le Ofisa o Leoleo, faailipu ma latou uma na o. Ia aemaise foi le paia o le Kapeneta ia ma le mamalu i Minisita Lagolago, Faauluuluga o Matagaluega a le Malo ma latou uma na malaga faatasi i lenei malaga. Ia, ua i ai le talitonuga, ia, o latou nei na gapatia i le tatou faamoemoe, ia e faapena le tatou faasoa faa-Samoa pe afai. E i ai foi le tulaga e ave pea le faaaloalo i nisi foi sa tapuai atu, lea sa matou malaga mai le Ao Mamalu o le Malo. A ua matou manatu, ia tapena se faaaloalo foi e ave i le tatou Sui o le Fono o Sui Tofia. Lea foi ua maea ona faatea ia tulaga o palapalamalo ia ma se tinoitupe aua le tapuaiga o le va nofo tolu, afioga i le Sui o le Fono o Sui Tofia. Ia, e faapena foi le faasoa ua agai lava i le tulaga lautele i tatou faalapotopotoga o lo o i ai le tausiga o tatou tina ma tama matutua i Mapuifagalele. Mapuifagalele e $5,000, Monike Vailima $5,000, Mapuipulotu i Savaii $5,000, Senese $2,000, Loto Taumafai $2,000, Samoa Victim Support $2,000, Kosena $2,000, Nonu o le Alofa $2,000, Cancer Society $2,000, Fia Malamalama $2,000, o le Asosi a Tagata e Po le Vaai $2,000, o e Noa le Vaai $2,000. Ia, faapena foi ona tapena le fesoasoani e agai pea i e na o, le Afioga i le Minisita o le Kapeneta, Minisita Lagolago, ia aemaise foi le tulaga o le Ofisa o Leoleo atoa. Tapena foi i ai a latou faaoso ma mea uma, nai seleni e tuu i o latou lima, talamasina ai le.